If Eloise's right, Keeper's in here somewhere. And if the Keeper's here, Jen's here. Mit dem versteckten Plan zum Wächter. Ich weiß gar nicht, hätt ich da Obermacker? Talon. Laborsektor 1B. Hey, der Laborchef. Pass auf, ein Sicherheitssystem. Aha. Ja gut. Mach ich auf meine Art. Hilft ja nichts. Ebene 4, Forschung. The Keeper! Der war der Wächter. What do you hope to accomplish, human? Come back, you coward! Ja, und jetzt? Da ist zu. Ja, bescheuert. Warte mal. Ach so, natürlich. Ich hab da noch mein Fototeil. Hab ich ganz vergessen. Und da hammer. Da ist er. Eine Waffe. Extra für mich. Ey, da schau her. Eine Pumpgun. Waffe unbekannt. Warte mal. Ich schätz mal, gleich ist der Teufel los da drin. Oh yeah, this'll do some damage. Geil. Pumpgun, Baby. Ja, Bub, ich bin's. Der Tommy. Der Trecker. Oh, thank God! Eloise was right! Hey, da ist Jen schon. Ja gut, sie blärt noch. So schlecht kann's ihr gar nicht gehen. Schnauze, Mann. Pass auf, saugen. Hätt man nötig, ey. Dann bleiben wir mal bei der Pumpgun. Hallo, Freunde. Drin. Ja, pass auf. Da ist ein Kraftfeld. Talon. Übersetz einmal. Eindringling entdeckt. Mutter warnen. Wenn ich dich erwisch, dann gibt's was auf den Hintern. Schalter? Nein. Munition? Warte mal. Das dreht sich. Was spricht denn da? Steh, ich möchte da um. Pass Ja, da is er nicht los. Ja, wo is er? Tommy, kumm mal da. Da sind die Kunden. Ja, Mann. Scheinbar hat er mich getroffen. War grad ein guter Ausflug ins Jenseits, gell? Gehört dazu. Ja, pass auf, abkassiert haben wir. Jen, hold on! Just stay awake, baby. I'll be right there. Etwas Muni. Pass auf, Energy. Kassieren wir ab. Auf die Deppen kann man scheißen, gell? Braucht keiner. Shit! More robots! More robots. Nur her damit. Die legen wir schon. Kein Problem gehabt. Pass auf, Information haben wir keine, oder? Die vonnöten warten. I hate these fucking robots! Pass auf, der Wandgang. Das war das Kraftfeld. Hört das? Ray-Ban. Abflug. Ja, pass auf, da können wir wieder runtergehen. Die Frage is, möcht er da mit? Schaut aus. Eigentlich nicht, gell? Mann, ich gefällt mir da besser. Arschlecken. Oh, whoa, whoa, fucking hell! Oh Gott. Da geht's wieder mal drunter und drüber zu. Scheiße, wo geht denn raus? Jetzt bin ich, Scheiße, wieder am Anfang. Nochmal is gut. Und dann möcht er jetzt wahrscheinlich do eina, ha? Oder vielleicht grad ins Portal geh. Klingt genauso. Keeper! Wo is der Wächter? Wo? Über die rote Munition geh, die is besser. Wo steht noch? Oh. Robot. Ja, Mann, ein Hinterhalt. Ja, gute Frau, oder wie is das, oder wie? Ich hätt noch mehr vertragen können.